Riguardo il riconoscimento delle cause penali inflitte a terzi, dichiaro in questa sede che è meglio che la Nutella non venga metabolizzata tramite, scusate, dicevo tramite transpeptidizzazione dell'alfa-chetoglutarato, ma bensì tramite il riflusso sterico. Lo credo anch'io. Ma non te l'ho domandato. E comunque ra Panda non l'hanno scurdata, non è vero, Tano? Oppure tu Se pi chissu non n'amu scurdatu mancu ra lapa. Minchia, è vero, ma chi fini fici sta lapa? Ma poi era chidda re cattuna o chidda ra frutta? Chidda re cattuna s'abbruciau e u sapemu cu ha statu. Chiuttostu, unn'è ca ha statu tu aieri sira câ Panda? Veramente, nenti, va, s'abbummau ra cera ra Panda. Minchia, unu sbau, s'ammuccau menzu cofanu. Mancu l'assicurazioni ci fici, stu bastardu. Nun ci ha fattu assicurazioni? Ci ha pigghiatu almenu un numeru i tagga? Ah, ma lei di chi è stu numeru i tagga? T'ava dittu ca ci aveutu a pigghiari un numeru i tagga, ciù pigghiasti? Chi scemu chistu. U numeru ra tagga è CT893 Bestia così. 572, mi pare. Sette stemi. Bastardo, mi pare. E comunque, vedemu stasira che putemu cumminari cu sta Panda, unni putissimu iri, Tano? Eduardo, non ti preoccupare, aggiustu iu a Panda, ci ugnu chi coppi. Oh, spunnu tu culu.